ရောဂါအထူးဘီလူးသဘ္ဘက် နှောင့်ယှက်ဖမ်းလာ အာဍာဏာတိယပရိတ္တဟု ကြည်စွာမြတ်နိုး ရှိခိုးယွတ်ကာ ဘေးကင်းကွာ၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း ဘီလူးသဘ္ဘက် အနှောင့်အယှက်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် အာဍာဏာတိယသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhu sammate amanussehi caṇḍehi tarākappitā kāribhi parisānaṃ sattassa ahiṃsāya ca guttiyā yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato cikissāpicca namatthu sabbabhūtānukampino vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ te janā apisuṇātha mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradaṃ brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivuttiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā bhaddantā lakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā. Brahmāpabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā. Esāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogāvinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena viruḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ rakkhatu. Āṭānāṭiyasuttaṃ အာတာဏာတိယသုတ်ပရိတ် တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုမ်မာကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညါသင့် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatū ကိုယ်လည်း ကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ မိစ္ဆာနတ်ဘေး ကင်းဝေးကွာ ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။